Halo, kembali lagi bersama dengan channel YouTube Bung Rian MTV. Apa kabar Anda hari ini? Mudah-mudahan tetap sehat, semangat, dan selalu bahagia. Kita sangat beruntung hidup di Indonesia karena banyak sekali tanaman di sekitar kita yang bisa dimanfaatkan untuk menunjang kesehatan manusia. Kali ini Bung Rian MTV akan berbagi resep untuk membantu mengobati atau meredakan gejala batuk serta asam urat yang sering menyerang tubuh manusia yang sedang tidak fit ya, apalagi di kondisi hujan panas seorang tuh mudah sekali terkena batuk, flu, dan juga demam. Dan Bung Rian MTV mengucapkan terima kasih kepada kalian semuanya yang telah menonton video 3 tanaman ajaib yang paling dicari. Sudah ditonton lebih dari 150.000 viewer. Buat kamu yang sering terkena batuk, kemudian punya gejala asam urat, wajib nonton video ini sampai habis. Kita akan review satu persatu bahannya apa saja dan bagaimanakah cara untuk memanfaatkannya untuk dikonsumsi untuk membantu kesehatan kita. Batuk bisa menyerang siapa saja ketika badan atau tubuh kita sedang drop dan imunitas menurun. Bagaimana dengan asam urat? Menurut penelitian, asam urat biasanya akan menyerang pria dan wanita dewasa karena tingginya kadar asam urat dalam darah yang menyebabkan terbentuknya kristal dalam sendi yang menimbulkan peradangan dan penyakit asam urat. Inilah tanaman herbal yang dipercaya dapat membantu menurunkan batuk serta gangguan asam urat. Lemon. Lemon merupakan salah satu buah tanaman herbal yang banyak mempunyai manfaat untuk kesehatan. Aroma lemon juga dapat dipakai untuk terapi. Lemon untuk kesehatan juga sudah dipakai oleh nenek moyang secara turun-temurun. Berdasarkan penelitian, jeruk lemon mengandung berbagai vitamin A, C, B, kalium, dan lain-lain. Menurut berbagai sumber, manfaat jeruk lemon untuk kesehatan antara lain menurunkan resiko stroke, menurunkan kadar kolesterol, menjaga kesehatan tubuh, menurunkan berat badan. Maka tak heran banyak orang menggunakan madu dan jeruk untuk pereda batuk dan pilek karena mengandung antioksidan. Yang kedua adalah jahe merah. Jahe merah sudah dikenal sebagai herbal alternatif sejak zaman dulu. Tak heran jahe merah ini harganya lebih tinggi karena digunakan sebagai bahan campuran untuk berbagai produk kesehatan. Jahe merah dikenal untuk menghangatkan tubuh. Jahe merah dapat dimanfaatkan dalam keadaan segar maupun dikeringkan sebagai bubuk rempah-rempah atau obat herbal. Manfaat jahe merah diantaranya sebagai penguat tubuh, menurunkan berat badan, mengurangi rasa mual, menurunkan gula darah, melawan infeksi bakteri, dan membantu mengurangi asam urat akibat tumpukan zat purin yang tidak bisa dikeluarkan oleh tubuh dengan melancarkan sirkulasi darah dan mengurangi peradangan sendi. Asam urat normal untuk laki-laki sekitar 7 mg per dl dan 5,7 mg per dl untuk perempuan. Yang ketiga, daun serai atau batang serai lebih dikenal untuk bumbu makanan, namun juga bisa dijadikan alternatif pengobatan herbal. Sama halnya dengan jahe merah, rebusan daun serai juga bisa dapat menghangatkan tubuh, namun disarankan tidak diminum tiap hari jika dalam kondisi normal. Daun serai untuk kesehatan herbal biasanya digunakan sebagai campuran bersama dengan jahe dan lemon dengan cara diseduh seperti teh. Menurut penelitian, jahe dan serai dapat menghambat pertumbuhan bakteri, jamur, dan virus tertentu sebagai obat antiinflamasi dan membantu menenangkan sistem saraf. Dan yang keempat adalah madu. Madu sudah tidak diragukan lagi, mempunyai berbagai manfaat untuk kesehatan yang dicampurkan ke dalam makanan maupun minuman dan sudah dipakai oleh nenek moyang secara turun-temurun. Menurut penelitian, manfaat madu antara lain sebagai antioksidan, membantu meredakan batuk, menurunkan tekanan darah, mengontrol berat badan, dan lain-lain. Pembuatan minuman alternatif herbal ini berdasarkan testimonial pribadi dan setiap orang akan mempunyai manfaat yang berbeda-beda. Silahkan disesuaikan dengan kebutuhan. Oke guys, untuk selanjutnya cara pembuatannya adalah seperti ini. Jangan lupa untuk dibersihkan jahe dan juga serai sampai bersih. Kemudian setelah bersih, untuk jahe bisa dikuprek atau bisa diiris-iris seperti ini guys, sehingga ketika dimasak nanti cepat keluar ya untuk sari-sari jahenya. Nah, demikian juga dengan batang serai. Batang serai
Sebenarnya bisa juga langsung digeprek, langsung dimasukkan ke dalam panci, atau mau dipotong-potong seperti ini ya, itu terserah Anda sendiri ya. Ini bisa digeprek seperti ini atau langsung saja. Setelah dipotong-potong, lalu jangan lupa untuk dimasukkan ke dalam panci seperti ini guys. Setelah itu dicampurkan dengan air. Ini saya pakai airnya 2 liter ya. Air 2 liter, air bersih 2 liter. Kemudian langsung kita rebus ya. Kita rebus dengan 2 liter. Kemudian kita sisakan airnya sebanyak 1 liter. Nah, sambil menunggu rebusan, kita udah bisa juga untuk memotong lemon untuk kita ambil airnya. Kita peras sehingga nanti ketika sudah masak itu langsung bisa dicampurkan dengan air rebusan dan lemonnya. Jika airnya sudah menjadi 1 liter, sudah masak, kemudian kita tuangkan ke dalam tempat yang sudah disediakan. Kita saring ya biar ampas-ampasnya tidak masuk ke dalam. Nah, untuk sisa rebusan jangan langsung dibuang karena masih bisa dipakai lagi 3 kali ya, bisa dipakai 3 hari. Nah, sini udah masak, airnya udah masak ya, langsung bisa dituang ke dalam gelas yang sudah kita siapkan sebelumnya. Nah, ini kalau warnanya menjadi ungu ya karena ada zat asamnya dari air jeruk. Kita tuang. Nah, kemudian udah dituang ya guys ya. Tadi dari jeruk lemon dan campuran rebusan. Jangan lupa untuk diaduk biar bercampur menjadi satu. Kita aduk-aduk hingga rata. Dan selanjutnya ini yang akan kita campur dengan madu ya, sesuai dengan selera ya. Kalau mau tadi badannya sekarang efeknya mau mengurangi berat badan bisa ditambah ya. Yang untuk rebusan jahe, serai, dan air lemon. Untuk mengurangi batuk kolesterol bisa dicampurkan dengan madu. Nah, udah siap, aduk-aduk ya. Jadi jangan lupa ya, ini tadi ada serai, kemudian ada lemon, dan juga ada jahe merah. Jahe merah, jangan jahe biasa. Ini lebih mempunyai manfaat khasiat yang lebih baik untuk kesehatan asam urat ya, dan juga untuk penghangat tubuh. Nah guys, minumannya udah jadi. Ini yang sebelah kiri saya dengan jeruk, dan sebelah kanan saya ini dengan madu. Jadi silahkan disesuaikan dengan selera Anda ya. Ini agak masam, dan ini yang manis. Namun buat kalian yang belum subscribe sekarang juga dengan menekan tombol lonceng yang berada di bawah kanan, agar ketika Bung Rian MTV update informasi-informasi terbaru, kamu langsung mendapatkan notifikasinya. Jangan lupa untuk tetap menjaga kesehatan, semangat, dan selalu bahagia. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Bye-bye.